Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme, namai keramkeu zie 24, tingkum 2024, sum mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne tettibe ntak mai ge election henaikum kedibe Lok Sabha gu bamrabe lam gene Rajasthan ge election campaign tewbe ge Indiaram ge Muslimme herasieme ki lungme sie peireige sam kesiabe sa gai beibe ziegene citizens Indiaram ge lungme mina 17,400me ne Indiaram gu Election Commissionme dage Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi peireige nggi ze action lu ra hang samrau lu ze chichang gai lei ze kacheu lei. Zai Rajasthan ge election campaign tewbe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Muslimme ki sie peireige samsa nsia gaibe lam ge citizens zaine ziemmena ge kieme ne samrau lu ze chichang gai bebe Indiaram gu Election Commissionme dage wangchang ze ning gesin gaibe under consideration ge la lei ze kacheu lei. Zai Congress gu senior leader peu P Chidambaram ne besongka ge Indiaram ge henaikum Lok Sabha election bam lube chângge India Allianceme ne Indiaram gu centre ge rezie tei dina railangbe sam kahekibe Parliament session ge chuna hingde kahechibe kaikeu gai ze bambe Citizenship Amendment Act, CAA, luto gu lei ze kacheube lam ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne kak ze kaneu de lei. Indiaram gu centre ge India Allianceme ne rezie tei du hingde ze luto dui mei ze. Zaine North East State Nagaland ge Nagaland Board of School Education, NBSEme ne keramkeu hezie 26 tingna nding hi dezaine High School Leaving Certificate, HSLC, class 10 benai Higher Secondary School Leaving Certificate, HSSLC, class 12, henaikum tingkum 2024 examination gu result ze lia gu de lei. Chipau ziegene Nagaland gene anui Zeliangrongme class 10 benai class 12 gu exam kampatbe ge exam chu kamibe percentage yibe zaine toppers ge wangme bam zaina Zeme mansa ge lia gai ra hangge chichang gai lau kacheube ze chilia gai de lei pe kangge phone number bambe ge. Zai tettibe keramkeu zie 22 hemamai New Delhi ge Indiaram gu President Droupadi Murmu ne Indiaram ge kechîngme zaine penui tâtew yime je heto hi Padma Shri Award peibe ge Assam gene du mina hangkat Sarbeswar Basumatary kacheubepeu je helu tâtewbe lam gene zaine pe tâ pechiam yibe lam gene Padma Shri Award heto hi ze pei gai lei ze kacheu de lei. Zai tettibe keramkeu zie 22 hemamai New Delhi Rashtrapati Bhavan ge Indiaram gu President Droupadi Murmu ne henaikum tingkum 2024 Padma Award heto hi mina 132 kechîngme Indiaram ge penui tâtew yime je peipat kai de lei. Zai Indiaram ge kechîngme zai penui tâtew yime je Padma Award henaikum tingkum 2024 gu 132me je pei gaibe ruage ze Padma Vibhushan mengeu, Padma Bhushan 17 zaine Padma Shri 110 lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District lungge anui Zeliangrongme kechîngme lungme ramme leine chi ra hangge keramkeu zie 26 mai dezaine pakenabe phase Lok Sabha election bambe ge Dima Hasao District ge du 6 Diphu ST Parliament Constituency hangge vote kai gu de lei zai chuna 6 Diphu ST Parliament Constituency gene nta ra hangge sapatme candidate mina hangmengeume lamui lei zai candidate mina hangmengeume bambe ruage penui gu ka'nchatbe ze BJPme gu mapa, Congressme gu meba dei, Autonomous State Demand Committeeme bau gu ziemmenapeu mina hangchum sap lamui, zaine Gana Suraksha Partyme bau gu mi pipak kabe torchlight zaine independent candidate gu ze mi peichiabe tegine lei. Chipau ziegene nangnui vote kai ze nimbi hige ze nchat mi ze nchat lu ze kai ra de lei. Zaine machine ne tei tatew ra hangge changbe ziegene nangnui nîm maube ramme ze du misongga pa ku lei. Chipau ziegene nangnui vote kai ze nimbe luage ze nchat mi ze nchat ra lei. Zai nang nîm maibe chui ge ze mapa ge mei, meba dei ge mei, torchlight ge mei, degine ge mei, nang nîm maibe ge ze pehia ge ka'nchatbe ge pa ku lei, chize nchat mi ra lei. Mâ lei dizaine nang vote to gaibe ze, zai nang hî kekum gaibe ze peronggabe ge tat kaibe chang du lei. Zai pesong kage du rang ze bam de lei, zai namai ge du rang gai dai gu lei. Anui Zeliangrong ma election ting ge mipui mipeu mipau mipaî mikangme, zai ne msim kename kagene du desi siabe nggi kahegeibe ngkai lakbe misongga ze pat kansuibe ngau ze bam de lei. Miram ze ne pi ai ra hangâ anui Zeliangrong ma suikat lungkat tew mak lei kacheube hangge ngau pat ku de lei. Chipau ziegene namai MP election ge desi siabe nggi kahegeibe ngkai lakbe tew mak ze kagene desi yibe pelui yibe gene election ze bam chi le ra hangge tew ra de lei. Zai kat-kat ze du desi siabe nggi kahegeibe ngkai lakbe mpung chu ze chige vote kai lau, chige vote kai lau ze nchi chi ne chaube tâ ramme ze du tew mak ra de lei. Indiaram gu hingde sie lui gene anui ze vote ze kai chi le ra hanggeu misuisui zai ne mi ne kaningbe mi ne kanchabe ge vote ze kai ra lei. Zai ne North East State Manipur adjoining areas of Kangpokpi benai Imphal West District ge nzenai dam mai ge kakleube kachibe pedai ze gimi kahekap de lei ze kacheu de lei, pelam chî makme ramme ne. Zai Phaileng kelo under Kangpokpi District gene tingna hige gimi ze hekap chu lei ze kacheu de lei. Zai chige pelam chî makme ramme ne gimi du gekie ze kap kai de lei ze kacheu lei. Zai chige gimi kapbe ze Sekmai nggeuki ge mâtâtewme ramme je nchat ze kap lei ze kacheu de lei. Zai chige gimi kapbe gene mi du chaibe zai ne kahezambe ga lei, zai tingna gimi kapchu dibe hegi riâ changbe kap chang lei ze kacheu lei. Zai ne North East State Mizoram ge tingrui nchi ze desak keube gene heki 450 riâ gum ze tew nsia ni lei ze kacheu lei. Mansapaume ne sa ze Anganwadime gu centre, zai ne government gu heki building kechâm châmbe ze du Kolasib District ge tew nsia ni lei ze kacheu de lei. Zai ne Mizoram ge tingrui nchi sang ze rui ze desak keube gene heki tew nsia nibe bam ramme ze Aizawl, Kolasib, Champhai, zai ne Khawzawl, Kolasib, Assam bordering ge lei heki tew nsia nibe 265, zai ne ziemmena lung hereu ze bamme 13,900me lei, zai ne Aizawl District ge heki tew nsia nibe 178, zai ne mpuimi mina hangkat Falcon kelo mpui du kahezam lei, zai Mizoram ge pesong ngka ge du tingrui nchi sang ze rui ze tingkai chibe guiwang zai ne desak keube gene ziemmename bambe heki 2,500 tew nsia ni, heraki 15, school leisiki 17, zai ne refugee camp penui ki ngga ze nseukame ki 11 tew nsia ni de lei. Zai ne North East State Assam ge du namai lut ge tingrui ze lamui lei, kagene tingruibe ze pa nchui chui tew lei. Tingruibe bam ramme ge za hezie kena kechum medai acheu ze rui ndu hang ze lamui kagene rui makbe bam ramme ge za rui du herui hedeu mak ze lamui lei. Zai ne North East State, statebe bam kecham cham ge IMDme ne sa ze namai lut tat hang kakdaibe hezie mengeu ne lung ge tingrui nchi sang ze rui ndu hang gu lei ze du kacheu lei, zai chi runne mak ze Arunachal Pradesh benai Assam ge natri gumbe tingkai chibe du guiwang gu lei ze du nting ra hangge rangtuâ gai ze la lei. Aigene namai keramkeu zie 24 tingkum 2024 sum mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.